Mi prometido y yo teníamos un testigo de boda, que era su mejor amigo. Un mes antes de la boda, ese amigo y yo tuvimos un momento de debilidad, un error que juramos nunca repetir. El día de la boda, cuando el sacerdote preguntó si alguien tenía una objeción, mi mejor amigo, mi futuro marido, se puso de pie y dijo: «Sí, yo no puedo casarme con ella porque estoy enamorado de nuestro testigo». Resulta que los dos se amaban en secreto y yo solo fui la tapadera. Ellos conocieron en un campo de rugby, cubiertos de barro y sudor, dos adolescentes que se encontraron en el otro un reflejo de su propia fuerza y ferocidad. Él, mi futuro marido, era el capitán, un líder nato con una sonrisa que podía desarmar a cualquiera. Su amigo, el testigo, era el alero, silencioso e implacable, cuya lealtad era una ley inquebrantable. Se convirtieron en un solo ser, en una unidad que hablaba un lenguaje hecho de miradas y gestos que nadie más entendía. Yo llegué a sus vidas años después, en la universidad. Vi a mi prometido en una fiesta y quedé hipnotizada por ese carisma, esa seguridad que irradiaba. Él me eligió, y con él como parte inevitable del paquete, llegó su sombra, su mejor amigo. Al principio era un trío divertido. Salíamos, reíamos. Yo era la reina de mi pequeño reino con mis dos caballeros. Pero pronto empecé a notar las cosas. La forma en que se miraban por encima de mi cabeza cuando contaba un chiste. La forma en que la mano de mi prometido reposaba un segundo demasiado largo en el hombro de su amigo. La forma en que el testigo sabía que quería mi prometido para cenar, antes de que él mismo lo supiera. Yo lo racionalicé. Eran hermanos de alma. Una amistad masculina tan profunda que a mí, como mujer, nunca podría comprender del todo. Me sentía afortunada de estar cerca de tanto amor puro, tanto compañerismo. Qué ingenua. Un mes antes de la boda, la fachada se resquebrajó. Mi prometido estaba de viaje de negocios. El testigo pasó a recoger unos libros que me había dejado. Llovía a cántaros. Nos quedamos mirando en el umbral de mi puerta, dos solitarios en medio de la tormenta. Me ofreció una copa de vino. Una llevó a la otra. Las palabras fluyeron. Confesiones sobre la presión, sobre el miedo, sobre la extraña sensación de que algo no encajaba. Y entonces, en un momento de desesperada vulnerabilidad, nos besamos. Fue un beso lleno de ansiedad, de búsqueda, un error torpe y húmedo que ambos reconocimos al instante. «Esto nunca pasó», jadeó él, apartándose como si le hubiera quemado. «Nunca», repetí yo, sintiendo un veneno de culpa que me carcomería durante las siguientes semanas. Juramos guardar el secreto, enterrar ese momento de debilidad y seguir adelante con el guión. Y lo hicimos, hasta el día de la boda. Estaba de blanco, caminando por la nave de la iglesia, con el brazo de mi padre. El organista tocaba el nupcial. Todas las caras se giraban hacia mí, sonreían. Parte 2 en mi perfil. Vi a mi prometido al final del camino, guapo, perfecto, con su testigo a su lado. Y vi cómo el testigo me miraba, no con el amor de un amigo, sino con el terror de un cómplice. Llegué al altar. Me tomé de la mano de mi hombre. El sacerdote comenzó la ceremonia. Las palabras sagradas resonaban en el silencio. Si alguno de vosotros sabe por qué no puedan unirse en matrimonio, que hable ahora o calle para siempre. Hubo una pausa cósmica en la que el universo contuvo el aliento. Y entonces mi prometido, mi amor, mi futuro soltó mi mano. Se dio la vuelta. Miró a su amigo, a su testigo, a su otro yo. Y con una voz que no era la suya, sino la de un completo desconocido, dijo: «Sí, yo tengo una objeción». Un murmullo recorrió los bancos. Mi corazón se convirtió en un bloque de hielo. «No puedo casarme con ella», continuó, sin quitarle los ojos de encima a su amigo, «porque estoy enamorado de él, y él está enamorado de mí». La iglesia implosionó, oí gritos, un desmayo, el llanto de mi madre, pero yo no veía nada más que a los dos. El testigo se había derrumbado, sollozando en el suelo, un hombre destrozado por la verdad y la traición. Mi exprometido fue hacia él, se arrodilló y lo tomó en sus brazos, ignorándome a mí, ignorando a los 100 invitados, ignorando el mundo. En ese abrazo vi toda su historia. Vi a los dos chicos del campo de rugby, a los adolescentes secretos, a los hombres que habían usado mi vida, mi amor, mi boda, como el último acto de una obra de teatro que nadie más que ellos sabía que estaba representando. No fui la protagonista de una boda truncada, fui el decorado, el telón de fondo sobre el cual dos almas gemelas finalmente se atrevieron a mirarse. Y mientras mi sueño se convertía en cenizas a mis pies, ellos por primera vez eran libres. Historia completa en mi canal de YouTube. El silencio que siguió fue más cruel que el escándalo. Un silencio espeso hecho de miradas clavadas como alfileres en mi vestido,
de susurros que me arrancaban la piel. Alguien me tomó del brazo. Creo que fue mi hermana, pero no la sentí. Yo seguía de pie frente al altar, sosteniendo un ramo que ya no significaba nada, mientras el hombre con el que iba a casarme abrazaba a otro como si el mundo entero hubiera desaparecido. El sacerdote murmuraba algo sobre suspender la ceremonia. Mi padre discutía con alguien. Mi madre lloraba con un sonido animal irreconocible. Yo no lloraba, no podía. Era como si mi cuerpo hubiera decidido protegerme congelándolo todo por dentro. Salí de la iglesia caminando sola. Nadie se atrevió a detenerme. El aire frío me golpeó la cara y recién entonces respiré. Respiré como quien sale de debajo del agua después de haber estado a punto de ahogarse. Me senté en los escalones. Levanté el vestido para no mancharlo y me quité los zapatos. Me reí, una risa seca, rota, que no tenía nada de alegría. Ahí estaba yo, vestida de novia, descalza, oficialmente convertida en el chisme del año. No los volví a ver ese día. Supe después que se fueron juntos, en el mismo auto en el que habíamos llegado los tres tantas veces. Supe que él dejó las llaves del departamento sobre la mesa, junto a una nota corta y cobarde pidiéndome perdón por el dolor causado. Dolor como si esa palabra alcanzara. Las semanas siguientes fueron un borrón de devoluciones de regalos, llamadas incómodas y explicaciones que nadie sabía cómo pedir ni cómo dar. Yo repetía la misma frase como un mantra. No lo sabía. Y era verdad, nunca lo supe del todo. O quizá no quise saberlo. Me mudé, cambié de trabajo, corté el pelo, hice todas esas cosas que la gente hace cuando necesita sentir que controla algo. Por las noches, sin embargo, las imágenes volvían. Ellos dos en el campo de rugby, ellos dos riendo en mi sofá, la mano en el hombro, la mirada sostenida un segundo de más y, por supuesto, el beso bajo la lluvia. Ese beso que ahora pesaba como una confesión tardía, porque yo también había sido parte de la mentira aunque no lo supiera entonces. Un año después me escribió el testigo, o mejor dicho, el hombre que ya no era solo testigo de nada, me pidió verme. Dudé durante días y al final acepté no por perdón sino por curiosidad. Quería ver qué forma tenía la felicidad cuando no me incluía. Nos encontramos en un café pequeño, lejos de todo lo que conocíamos. Llegó solo. Había envejecido. No en el cuerpo, sino en la mirada. Me dijo que él estaba afuera, que no se atrevía a entrar. Asentí. Yo tampoco quería verlo. Hablamos poco. Me pidió perdón llorando con una vergüenza que parecía genuina. Me contó que habían vivido escondidos incluso de ellos mismos. Que yo había sido en su mente una prueba de normalidad, una salida de emergencia que nunca funcionó. No lo odié. Tampoco lo absolví, solo le dije la verdad, que me habían roto pero que no pensaba vivir rota para siempre. Creí que después de eso ya nada podría alcanzarme, que el pasado había agotado todas sus balas, pero la vida es persistente y a veces cruelmente poética. Años después, cuando mi nombre ya no se asociaba a ningún escándalo y mi reflejo, en el espejo me devolvía, una mujer que se reconocía, volví a cruzarme con una versión de mí que había olvidado. Fue en un estadio. Irónicamente no de rugby, sino de fútbol, un evento cualquiera al que fui sin pensar demasiado. El ruido de la multitud me envolvía cuando, entre la gente, vi una silueta familiar, no por su rostro, sino por la forma en que se movía, por esa energía contenida que alguna vez conocí demasiado bien. Era él, el testigo, solo, observando el partido sin verdadera atención. No me vio al principio y yo dudé si acercarme, pero algo en mí ya no huía. Cuando nuestras miradas se encontraron no hubo sorpresa exagerada, solo un asentimiento silencioso, un reconocimiento adulto de todo lo que había sido. Hablamos poco, frases simples, vidas resumidas en minutos, sin reproches ni nostalgia desbordada. Me contó que ya no estaban juntos, que el amor también puede romperse cuando deja de necesitar esconderse, que a veces lo prohibido sostiene más de lo que parece. No sentí alivio ni pena, solo una confirmación tranquila de que cada uno había seguido el camino que pudo. Nos despedimos con un abrazo breve y honesto, sin promesas ni fantasmas, y al alejarme sentí algo que no había sentido antes. Cierre real, no impuesto elegido. Esa noche dormí profundamente, sin sueños, sin recuerdos que reclamaran espacio, como si por fin el ruido interno hubiera decidido callar. Y entonces vino la última vuelta del hilo, la más inesperada. No tuvo que ver con ellos, sino conmigo. Un día, mientras ordenaba cajas viejas, encontré una foto de la boda que nunca fue, yo de blanco, congelada en un segundo previo al derrumbe. La miré largo rato y no lloré. Sonreí, no por ironía ni por resignación, sino porque entendí algo esencial. Esa mujer no sabía lo fuerte que iba a ser. No sabía que sobreviviría al abandono público, a la humillación silenciosa, a la pérdida de una vida imaginada, y aún así estaba ahí,
erguida, respirando. Guardé la foto de nuevo, no como herida, sino como prueba. Hoy no necesito contar esta historia para que me entiendan ni para impactar a nadie. La cuento porque es mía y porque ya no me duele en las manos. Aprendí que algunas personas llegan para enseñarte quiénes son ellas, y otras para mostrarte quién puedes ser tú cuando todo se rompe. Yo fui la mujer del altar vacío, sí, pero también fui la que salió caminando, la que reconstruyó su nombre, la que eligió no endurecerse. Y si alguna vez el amor vuelve a mirarme, lo hará de frente, sin sombras, sin silencios cómplices, porque ahora sé exactamente lo que valgo y no acepto ser el escenario de nadie más que de mi propia vida. Y aún así la vida siguió probándome, no con golpes evidentes, sino con pequeñas decisiones cotidianas, donde antes me habría traicionado, sin darme cuenta. Aprendí a decir no sin explicarme, a irme de lugares donde mi intuición se encogía, a no confundir intensidad con verdad. Con el nuevo, hubo días grises, discusiones simples, silencios incómodos, pero nada se sentía clandestino ni torcido. Todo estaba a la vista y eso, aunque daba miedo, también daba descanso. Un día me preguntó si quería casarme alguna vez y no sentí pánico. Sentí curiosidad, como si la idea ya no estuviera manchada por aquel recuerdo blanco y roto. No respondí con promesas, respondí con honestidad. Le dije que no sabía, que ya no soñaba con finales perfectos, sino con caminos transitables, y sonrió como si eso fuera suficiente. A veces cuando estoy sola, pienso en la mujer que fui, y me sorprende no sentir lástima por ella. Siento respeto. Respeto por haberse quedado cuando no entendía, por haberse ido cuando ya no podía sostener más, por no haberse convertido en alguien amarga pese a todo. Entendí que no todas las traiciones vienen de la maldad. Algunas nacen del miedo, y aunque eso no las justifica, las vuelve humanas. Yo también tuve miedo y aún así seguí. Hoy mi historia ya no necesita giros dramáticos para sentirse válida. Late en lo simple, en las mañanas tranquilas, en las risas que no esconden nada, en el amor que no me pone a prueba constantemente. Y si alguna vez vuelvo a pasar frente a una iglesia y escucho una marcha nupcial, no se me cierra el pecho. Sonrío apenas, porque sé que mi vida no se quebró ahí, se reescribió. No fui el decorado de una historia ajena para siempre. Fui el inicio de la mía y eso, aunque me costó lágrimas, silencios y despedidas, es el final más honesto que podría haber elegido.